أو كما قاله صلى الله عليه وسلم. Alhamdulillah, syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Banyak-banyak kita membaca alhamdulillah karena Allah Subhanahu wa Ta'ala selalu memberikan kita macam-macam nikmat, nikmat dunia, nikmat akhirat. Nikmat akhirat itu kita bisa mentaati Allah Subhanahu wa Ta'ala, bisa duduk di majelis ilmu, bisa beriktikaf pada ini masjid. Ini adalah nikmat akhirat yang akan membawa kepada kita keberuntungan di akhirat, insya Allah. Dan juga kita diberi oleh Allah Ta'ala nikmat dunia, diberikan kesehatan, diberikan umur, diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kekuatan anggota badan kita, sehingga dengan nikmat-nikmat semuanya tadi, yaitu kita bisa berhadir dan bisa melaksanakan apa yang disuruh oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jar Allah Subhanahu wa Ta'ala, "لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد." Kalau kamu bersyukur atas segala nikmat-nikmatku, maka aku akan tambah terus. Dan jikalau kamu kufur atas nikmatku, azabku bersangatan pedih. Minimal Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadikan istiqamah. Istiqamah itu terus-menerus, itu sebagai bukti kita itu bersyukur kepada Allah. Allah akan memberikan kepada kita istiqamah dalam ibadah. Kalau inya bertambah, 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 itu makinnya bagus lagi. Minimal terus-menerus. Kalau Allah Subhanahu wa Ta'ala mengazab kita, ujar sebagian ulama, di antara azab itu adalah kita ni kada dibukakan hati untuk mentaati Allah. Itu azab sudah. Kadada hati ni tabuka-buka handak sembahyang. Kadada tabuka hati handak duduk di majelis ilmu. Kada kepingin pang sudah handak urang raminya sembahyang berjamaah, urang raminya nuntut ilmu, rami urang nang bagus-bagus tu lah. Kadada tabuka-buka hati kita. Itu ujar ulama tasawuf adalah azab di dunia yang akan membawa kepada azab akhirat. Apabila kita itu terus, alhamdulillah, kepingin aja handak duduk di majelis ilmu. Guru siapakah, Habib kah, Ustadz siapakah? Dah, pokoknya aku handak ke masjid pang sudah. Itu tandanya kita tambah ya bersyukur. Urang tu bersyukur tu. Kenapa ya? Masih dibuat hati untuk mentaati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya ya tadi, banyak-banyak kita bersyukur, banyak-banyak kita baca alhamdulillah, karena di pagi hari ini, di subuh yang mulia ini, kita tetap dibukakan hati oleh Allah Ta'ala, kawa sembahyang berjamaah, kawa bertahan sampai tuntung, sampai kita isyraq, kena sembahyangan berataan. Nah, ini adalah nikmat yang luar biasa daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian kita meneruskan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. عن عبد العزيز بن صهيب قال سمعت أنس بن مالك رضي الله عنه قال مروا بجنازة فأثنوا عليها خيرا. فقال النبي صلى الله عليه وسلم وجبت له. ثم مروا بجنازة أخرى فأثنوا عليها شرا فقال النبي صلى الله عليه وسلم وجبت له. قال عمر بن الخطاب ما وجبت؟ فقال النبي صلى الله عليه وسلم هذا أثنيتم عليه خيرا وجبت له الجنة، وهذا أثنيتم عليه شرا وجبت له النار. فقال النبي صلى الله عليه وسلم أنتم شهداء الله في الأرض، في أرضه. Ujar Sayyiduna Abdul Aziz ibni Suhaib berkata, aku mendengar daripada Sayyiduna Anas ibni Malik radhiyallahu an mengisahkan, telah lewat terhadap para sahabat-sahabat ni بجنازة, dengan satu jenazah. Ada mayat lewat di hadapan para sahabat. فأثنوا عليها خيرا, kemudian mereka memuji atas itu jenazah tadi خيرا, akan kebaikannya. Ada jenazah lewat di hadapan sahabat-sahabat Nabi, lalu mereka ini, "Siapa nang meninggal tuh?" "Si anu bin si anu." "Masya Allah, sidin tuh ih, lagi hidupnya luar biasa, rajin ke masjid, rajin nuntut ilmu, baik banar kam. Aku batetangga lawan inya tuh luar biasa baiknya inya." Barataan orang menyebut kebaikan-kebaikannya, memuji lawan inya tadi tuh, nang almarhum, almarhum nang meninggal, nang lewat di hadapan sahabat tadi. Nabi mendengar orang banyak nang memuji sidin, lalu jar Nabi, "وجبت." Wajib tuh baginya tuh. Wajib tuh inya tuh. Kada lawas lewat pulang jenazah. Ini ada riwayat menyebutkan dasar memang waktu itu tuh banyak nang meninggal dunia. Lewat pulang jenazah nang lain, ada mayat orang membawa. "Siapa nang meninggal tuh?" "Si anu bin si anu." فأثنوا عليها شرا, maka mereka menyebut atasnya dengan kejahatannya. Oh, itu kah? Bah. Alhamdulillah, inya tuh mati sudah jar. Maling tuh gitu nang meninggal tuh, inya tuh nang anu, inya tuh pang ini, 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 ini. Disebut orang kejahatannya, orang melihat, menyaksikan dasar inya tuh orang kada bagus, orang nang kada baik. Ya, makanya kita tuh, ini hadis menyebutkan di antara dalil nang menyebutkan kita tuh sunat menizharkan kebaikan, menampakakan nang baik-baik. Dan ini hadis juga menyebutkan jangan menampakakan kejahatan supaya kadada orang menyaksikan kita. Jangan betampai. Ini di mana-mana seorang hadir terus. Nuntut ilmu, alhamdulillah hadir. Yang kalau berjamaah lah, nah itu bagus itu, itu kada masalah. Banyak anunya, yang penting hatinya jua jar. Ya bisa aja nang badalil nang kayak itu, cuma kita perlu saksi gasan menyaksikan kita ketika meninggal dunia. Berusaha dahulu kita jadi orang baik, berusaha dahulu di masyarakat nang bagus-bagus. Jangan kita nampakakan kita tuh orang jahat. Kenapa yo? Kaina pasti ada orang nang menyambat. Pasti sudah ada nang menilai kita sudah. Karena manusia ini bila inya baik dipuji, bila inya kada baik disambat. Itu nyata sudah. Dan ada akibatnya lawan diri kita. Ada hukumannya orang menyebut nang baik tuh kena kita, orang menyambat kita baik, orang menyambat kita kada baik pun kita dapat jua kita coba. فأثنوا عليها شرا, lalu mereka menyambati nang kada bagus. Maka kada boleh ja menyambat, apa ngarannya, menyambati mayat itu. Kalau menyambati mayat nang kada baik, nang inya kada menggawi, itu kada boleh, fitnah inya kada boleh. Tapi jar sebagian ulama, kalau inya dasar inya ni manampakakan lagi hidupnya, dasar inya menzahirkan maksiatnya, orang tahu barataan. Jadi nang maulah si urang nang manilai ini siapa dulu? Nang menyambati inya itu. Allah Ta'ala nak menampakkan kejahatannya ketika inya sakaratul, ketika inya lewat sambati urang jua ai. Nah, karena inya lagi dahulu, lagi hidup memang batampai berbuat maksiat. Bahkan di dalam kitab Ihya Ulumuddin disebutkan kita tuh kada menggibah bila ada kita menyambati orang, orang tuh dasar menzahirkan maksiat. Dasar inya tuh kada, kalau misalnya napa ngarannya ni lah bersembunyi-sembunyi kada. Dasar wani nah. Dasar terkenalnya tuh di mana-mana. Batampai bakisah pulang ke mana-mana misalnya. Itu kita ketika inya meninggal dunia, bahkan bukannya meninggal dunia, kita jadikan contoh itu boleh. Tuh, nang kaya si anu tuh nah, jangan nang kaya itu aja kita. Eh, ke guru kada boleh menyambat si anu. Inya memang menzahirakan maksiat. Boleh kita sambat. Urang tahu barataan. Jadi contoh, contoh nang kada baik. Nah. Lalu jar Nabi napa? Nabi mendangar, وجبت jar Nabi. Wajib tuh inya tuh. Wajib jua tuh. قال عمر رضي الله عنه، ما وجبت يا رسول الله؟ Sayyidina Umar ada di riwayat sini Nabi, ketika Nabi menyambat وجبت itu, Sayyidina Umar ada. Kalau di riwayat lain, Sayyidina Umar ketika Menyaksikan ada orang nang meninggal dunia, wajabat, wajabat, wajabat. Sama barataan. Nang jadi ujar saya, ujar urang, napa maka pin kaya itu? Aku pernah mendengar Nabi baucap kaya itu jua. Nah, ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam ditanya, "Ma wajabat?" Apa wajib tu ya Rasul? Jar pian wajib tu. Wajib tu inya tu. Faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Hadza athnaitum alaihi khairan wajabat lahul jannah." Ini orang nang pertama tadi, mereka memuji kebaikan-kebaikannya dan memang disaksikan oleh orangnya itu orang baik, wajabat lahul jannah. Nah, wajib baginya surga. Jadi penyaksian kita di dalam dunia ini, ini menentuakan penyaksian kita di dunia ini itu disaksi sampai ke akhirat. Dan Allah menerima saksi kita. Menerima kita tuh, jar kita si anu tuh dasar baik. Dasar diterima Tuhan kebaikan kita tuh. Buktinya apa? Dibuat Tuhan ke dalam surga. Itu ada orang hanyar meninggal Martapura guru. Ya Allah, Tuan Guru, Masya Allah. Kita melihat di WA, di Facebook, macam-macam. Kaya apa kita mati kina nih? Ada jaka nang maantarakan kita nih. Kaya itu kah banyak jua. Ya minimal kita orang nang tahu-tahu lawan kita dahulu. Itu disaksiakan orang bahwa ahlul min ahlil khair, khair aja barataan. Masya Allah, nyamannya itu nyata baik sudah itu sudah. Mbah maajar sidin. Kelapahan kalau maajar ha pulang, mbah maajar ha pulang, mbah nuntut ilmu, mbah bersedekah, mbah sembahyang berjamaah, rahat berzikir. Itu kada kawa dianu lagi sudah. Dan memang sidin gawian nang kaya itu sudah. Nah, kita nih kena mati nih rahat napa kada tahu kita. Kan? Ya, jadi Allah buktiakan bahwasanya maajar, menuntut ilmu itu baik. Buktinya banyak orang menyaksikan kebaikan-kebaikannya. Nah, ada jua pang orang tuh nang ini hadis jua menunjukakan pertama kita tuh disuruh menampakakan kebaikan, menampakakan buat ada aku jadi Tuhan tahu aja jar. Jangan kita di rumah aja gan sama am jua jar. Karena kita ini perlu penyaksian. Karena kalau sudah ada nang meninggal, pasti ada sekena. Isyhadu ala anna hadzal mayit minal khair. Pas orang badiaman barataan. Kita kada ujar Guru Fahmi Zamzam, almarhum Guru Fahmi Zamzam, bari jar sidin menyaksiakan manusia ini kada boleh jua kita menyaksiakan nang kada tahu. Kada boleh jua kita khair ja. Sedangkan kita kada tahu lawan sidin tuh. Kita nih diundang misalnya ada mayit datang ke sini orang Banjarbaru sana ke sini misalnya. Kita ini makanya kalau di Hulu Sungai itu biasanya kalau ada orang jauh tuh anu orang situ dahulu menyaksiakan. Tuan guru di situ dahulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ulun menyaksikan beliau ini lagi hidup, nuntut ilmu rajin, ke mana-mana pengajian datang, orangnya baik di masyarakat, kemudian bila diundang ini, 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 macam-macam, macam. Ulun pribadi menyaksikan sakampung lawan sidin, sidin ini adalah ahli khair. Saikung lagi tuan guru pulang cari orang, ya Allah, itu Allah di Hulu Sungai itu. Kepada yang kedua penyaksian kepada guru si anu. Ulun pun juga jadi menyaksikan sidin ini orang baik karena aku hadir bila jadi imam di Ustaz Azhar misalnya ada tarus sidin, ada tarusnya tuh di mana ada kebaikan ada tarus sidin tuh, sidin nang mahuluakan nang baik ini ini. Nah, kaya apa jamaah? Jamaah langsung maumpat ya lagi khair insya Allah, baik kam sudah. Tapi kalau kita disuruh menyaksikan kita nang kada tahu, kaya apa barataan jamaah, apakah ini kebaikan atau bagaimana? Insya Allah. Itu lagi sudah. Insya Allah itu mun Allah mahandaki. Karena kita jar guru almarhum Guru Fahmi kada boleh jua kita. Biar dapat amplop 100.000 tetap aja kada boleh. Apalagi kada beamplopan makin nyai lagi misalnya tuh. Menyaksikan, isyhadu, saksikanlah oleh kalian anna hadzal mayit minal khair. Ya. Paling nang keluarganya menyambat baik kai jar. Nah, misalnya tuh. Nah, jadi itu maksudnya. Perlu kita itu di dalam kebaikan itu istiqamah. Perlu kita itu nah menzahirkan amalan, ya ke langgar, umpat jua bermasyarakat, umpat saruanan, umpat yasinan, umpat jua napa ngarannya nang baik-baik tuh. Hadir kita di situ. Jadi kena ketika kita meninggal dunia, kita ini kan pacangan mati berataan. Mati kita ini. Mati. Dan pasti handak minta urang banyak menyembahyangakan. Handak minta masjid, nah di masjid ja guru aja. Pasti nah kaya itu sudah, minta maaf banar misalnya. Tapi kita waktu hidup nih nah, melewati masjid ja kada suah. Misalnya tuh leh. Kan misalnya ya kalau ada kan. Nah, jadi kita baik wahini aja berubah ham sudah. Baik maasi ha daripada kada. Karena penyaksian manusia ini diterima oleh Allah. Wajabat jar Nabi. Bila mereka memuji khairan, kebaikan, hadza asnaitum alaihi khaira. Ini orang telah dipuji dengan kebaikan. Wajabat lahul jannah. Wajib baginya surga. Wa hadza asnaitum alaihi syarran. Dan nang seikungnya tadi, mereka menyebut kejahatannya. Wajabat lahun nar. Wajib inya neraka. Maulah kita urang nang baik, kita sambat kada baik, pasti sudah, urangnya mati jua sudah. Nah, faqala Nabi, antum syuhadaullah fi ardi. Kalian, ujar Nabi, saksi-saksi Allah di permukaan bumi. Kalau di langit, saksi kita siapa? Malaikat-malaikat. Tapi untuk di bumi, kita nang melihat ini. Nah, itulah pentingnya ada masjid, ada pengajian, tempat-tempat kita minta saksikan lawan Allah Ta'ala, ya Allah, ulun turun nah. Hai malaikat-malaikat, ulun turun nah. Nah, manusia nang melihat, mudah-mudahan nah, buhannya menyaksikan nang baik. Tapi kita jangan, nah, sorang nah turun lah. Nah, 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 nah. Itu kada ikhlas pulang, makanya kita beramal ini harus berilmu jua. Nah, Allah Ta'ala menyaksikan, malaikat menyaksikan, mudah-mudahan nah manusia kaina menyaksikan jua. Jadi di manakah kita berdiam? Di Mikatama kah? Pindah ke Guntung Paring kah? Pindah ke Barabai kah? Pindah, nah, dikit lagi. Pindah ke mana kah? Kalau di sini jadi orang baik, di Amuntai jadi orang baik, di Kandangan jadi orang baik, di kantor jadi orang baik, di mana lagi, di perusahaan kita, di kakawanan, di mana-mana kita ada bediaman. Jadi orang pas kita meninggal dunia, ada habar WA masuk misalnya, innalillah, innalillah, innalillah. Masya Allah, jurang sidin ini kawanku eh. Baik banar kami ini. Kita kalau dasar baik, kita puji orang itu. Orang mau Masya Allah, baik banar. Biar kada menyaksikan, ha, mendengar habar si anu meninggal aja. Masya Allah, kita. Luar biasa kami ini, inya ni nang rancak mentraktir aku makan ini, ya Allah, misalnya nih, inya ni nang anu anakku udah aja. Jadi jar seikungnya, aku gen, aku gen inya tuh ja baik banar aja. Bah, mana aku kada baduit, inya ma anunya membantu ja. Seikung sudah, dua. Bahkan ujar Nabi kita napa? Ma min rajulin yamutu fayashhadu lahu salasatu rijalin bi khairin illa wajabat lahul jannah. Tidak ada daripada seorang laki-laki yang meninggal dunia lalu menyaksikan tiga orang laki-laki. Ya, tiga orang kaya itu nah, rijal ini bisa jadi binian. Tiga orang manusia nih menyebut, menyaksikan kebaikan, illa wajabat lahul jannah. Lalu ujar Sayyidina Umar betakun, mun bedua pang? Lalu jar Nabi kita, walau isnani, bedua gen ya jua. Aku kada betakun lagi, jar Sayyidina Umar, mun seikung pang? Kada. Itu terlalu banar mun seikungannya nang menyebut belum kada diterima. Penyaksian tu paling kada bedua. Saksi kita tu paling kada bedua, kuat am sudah. Betiga, sekampungan, Masya Allah. Nah, itu kita jangan berpendapat ya, Nabi itulah jaka, Nabi kita nih, jaka afdal itu menyunyurangan sidin udah bakhalwat am sudah. Kita sudah belajar kitab Sairus Salikin, mana nang ada nang bakhalwat, orang nang bakhalwat, orang nang menyurangan di rumah aja, itu tuh sesudah mereka menzahirkan, sesudah mereka itu tuhuk jua masyarakat sudah, udah ke masigit sudah jua, pengajian ke mana-mana, uyuh sudah, tuha sudah, di rumah lagi sudah. Ini kada, kada timbul-timbul. Mulai lahir, lahir sampai tuha kada suah bakawaluan orang banyak. Jadi kita mencari saksi ini nah, siapa nang tahu aja. Maka di rumah ikam ja. Aku suah melihat jua lawan sidin, jar. Nah, ini bahaya kita. Perlu penyaksian. Ya, walaupun Allah Ta'ala cukup aja jadi saksi. Cuma ini kita nih wajabat lahul jannah. Wajib surga jar Nabi kita. Berusaha kita jadi orang baik dahulu, berusaha kita napa ngarannya mentaati Allah Ta'ala, di sembahyang berjamaah, pengajian, ada pengajian tuh di majelis At-Tanwir hadir kita, ada pulang tempat saksi kita di situ. Ada pulang bertambah, ya Allah, dulu di sini di Baburrahmah aja ada aja. Wah, ini ada pulang malam Sabtu sih, turunan pulang kita malam ini misalnya. Nah, lalu kena kita ada habarnya. Ya mudahan panjang umur barataan ya lah. Kena ada habarnya meninggal si anu. Oh, itu nah rancak nang inya di majelis di higaku tarus sidin tuh, jar. Nah, saksi tuh di Baburrahmah aja nya anu aja. Nang di higa lawang rajin tuh aja. Iya aja. Nah, iya sudah kita. 10 nang menyambat nang itu, masya Allah udah. Iya sudah. Jangan berpendapat sorangan. Bah, yang penting anu ngeliat perlu itu, nya Allah tahu memandang hati jua aja. Itu pakai aja jua itu, cuma itu kaina kita pakai itu di hati, di hati. Kalau kita nang memang disuruh benampak nang kayak sembahyang berjamaah ini kada kawa kita. Besesurangan. Pokoknya cari ke langgar aja kan berdua aja orang situ lebih ikhlas jauh. Saksinya kada banyak. Semakin banyak orangnya makin banyak saksi. Nah, saksi nah ini di dunia gan dipakai, apalagi di akhirat, Bang, dipakai Tuhan jua. Nah, jadi itu maksudnya. Jadi ini dalil hadis Nabi nang menyebutakan bahwasanya perlu kita itu begaul di dalam ibadah, perlu kita hadir di majelis ilmu, perlu hadir kita, ya orang nang baik-baik hadir, dan nang kada perlu kita jangan hadir. Nah, ini ada di warung Jablay seorang hadir jua. Kena orang, iya sidin MC-nya semalam ya, iya jua. Kena ada pina orang nang pina tertangkap polisi, tabuat jua seorang di situ. Nah, jangan kayak itu. Kenapa ya saksi kena bertambah kita. Mau hendak maksiat jua sorangan aja. Yang bebawaan kawan, aku bayarin aja berapa nanya. Ayo bertiga kita tulakan. Makinnya ya bertambah. Udah, menyurangan aja. Tapi kada menyuruh lah, kada menyuruh. Cuma mun handak jua tuh nang itu jangan bebawaan. Ini bebawaan ya, seorang mongkosinya aja, seorang bayarinya aja. Seorang sudah berdosa, sudah bawai orang pulang. Makinnya bertambah lagi. Nah, tapi kalau kita nang baik-baik, bawai aja orang. Umpat kah pengajian, umpat kah ke anu, umpat kah kita nih ada guru anu nih. Nah, itu kita ini saksi kita pasti sudah. Nah, jadi penyaksian kita itu ujar Nabi diterima. Kemudian hadis-hadis yang selanjutnya insya Allah disambung di minggu akan datang insya Allah. Mudahan panjang umur berataan. Mudahan kita ini disaksikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, disaksikan kita ini ahlul khair, orang-orang baik, orang-orang soleh yang mentaati Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan mudah-mudahan dengan berkat kita menuntut ilmu, berkat kita duduk di majelis ini, mudah-mudahan segala hajat kita dikabulkan Allah Subhanahu wa Ta'ala, diberi kesehatan, diberi umur panjang, dan mudah-mudahan selamat dunia wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Kena kita di luar batahlil insyaallah. Amin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Ij'alna wa auladana wa dzurriyyatina min ibadika shalihin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu sayyidina Muhammadin wa ala alihi walhamdulillahi rabbil alamin. Istawu sufufakum.